Ko te tāmitanga o ngā karaehe. Koirā tētahi o ngā whakahoki kōrero e ahu mai ana i te rīpoata hou e arohaehae nei i te topenga o te tahua reo Māori mā ngā kaiako. E 30 miriona tāra kua topea e te kāwanatanga koia ko te ahu o te reo Māori, ā, ko taua tahua ka ahu kē ki tētahi kaupapa ako pāngarau. Hei tā te Minita Take Mātauranga a Erica Stanford, horekau he taunakitanga e whakaatu ana kua piki ngā hua ako a ngā ākonga engari he pikitia rerekē tā te rīpoata i puta i te rā nei. Hei tā te arotakenga, mai i tana whānautanga mai ki te ao e 30,000 hua ako I puta mā te rāngai mātauranga, 80 paihēneti o te hunga mai te ahu o te reo ka whai pānga tōtika ki ngā karaehe me ngā akoranga a ngā ākonga. He nui te rārangi tatari, ā, koia e whakaatu nei i te hiahia me te hiakai ki te ahu o te reo. Nā, ko Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori tētahi o ngā kaikawe i te ahu o te reo hei tā rātou, ka hoki whakamuri kē ngā mahi nui hei whakatika i te rāngai mātauranga auraki. He wānanga whakaporo riaka ki Tāmaki te mahi. Ki roto i a tatou rohe. Inā rā ngā poronga pūtea ki te kaupapa o Te Ahu o Te Reo. Whāngai rātou ki te whakarongo hoki ki te kōrero o te hītori o. E eke panuku ai ngā kura kaupapa Māori. E tino hiahia ana a mātou, i roto i ngā kura kaupapa Māori, kia ora ngā kaupapa e rua. Ehara te mea me hinga tētahi kia ora tētahi anō. Kua kīia he hua kore, he moumou pūtea hoki te kaupapa. Ka whawhai tonu mō te, ka whakaako tonu i tō tātou reo ki te hunga e hiahia ana. Me te aha kua pāngia ngā ratonga e iwa. Ko Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori tētahi. Heoi anō, kei te āta mātakitaki mātou ka ahatia rātou me tērā 30 miriona tāra. I rongo tātou i ngā kōrero o te kāwanatanga mai te wā i whai wāhi rātou. Kāre tino pai ngā kōrero mō te ao Māori. Katahi ara te tikitiki atu. Mokowhiti atu ki te upoko o te ika e matangurunguru ana ēnei tumuaki ki te whakatau a te kāwanatanga. And can I acknowledge mana whenua as well? Engari e ātetetia ana e te Minita Take Mātauranga te whakatau, hei tāna ko te pangarau te aronga nui. E ai ki ngā tatauranga o te wā, 45 ōrau anahe ngā ākonga haikura e angitū ana i ngā mahi pāngarau. Toko ake ana te mānukanuka ki te anamata rā. Kua tae hoki ngā māharahara o Te Rūnanga Nui ki Weriweri, inā hoki rā e tārewa tonu ana ngā tahua pūtea ki te whakarākei, ki te whakahou ake i ngā wharekura pēnei i Te Kura Kaupapa Māori ā-Rohe o Māngere me te huhua noa atu huri i te motu. Ka mutu ko tā Te Rūnanga Nui hāunga ngā tāmi nui ki ngā kaupapa mātauranga Māori i namata nei, he rā anō ka whiti āpōpō. Te Okiwa McLean, Te Karere.